Abu Zar rodiyallahu taala anhu ek dinna bair óiye, Allar nobi lot faiyé, hoçé zaito laiggó? De, ya Rasulallah, dui rakát tahajjud, ecrakor nomaz foriyum. Assalamu alaikum, e waz tuáñra fura fúniba buli acá gorí. Mosola zanai di. Kúb cúndor waz. E muhurte zai zodi tui uggwá Kuranor ayat cíkka do óile, 100 rakát nofoliya nomaz foille zedún suwab faiba, yáttu aró beci suwab Allah amolnamat tuli dibo, alhamdulillah. Uggwá Kuranor ayat cíkile, Sod, ibá uggwá Kuranor ayat. Wattur, ibá Kuranor ayat. Kof, ibá Kuranor ayat. Yasin, Kuranor ayat. Toha, Kuranor ayat. Uggwá Kuranor ayat cíkonor dara Allar nobi formadde, 100 rakát nofoliya nomazor suwab leki dibo, alhamdulillah. E hotálla Kuran cíki, Kuran cíki. Kuran no cíkile córil yiánor honó dam nái. Córil yiánor dam táibo de hoóñtte? Kuran bañdíle náki cíkile? Kuran dórile náki cíkile? Kuran dórile de Kuranore bañdí rakíle noó. Kuran cíkilei aññí onor córil yiánor dam ói zaibi. Noóile córil yián mara gile, foran nán gilói ar honó muillo nái córil yiánor. Kintu foran zedin zaibo, edin córil yiánor daitto loi félaibo de Kurane. Hédin lóti Kuran onor córilore hefazot goríbo. Zeto azab aiyók na keno, hín beggúnore Kurane rokká goríbo, alhamdulillah. E hotálla Kuran cíka foribó ki no foribó? Kuran cíkonor dara añárar laf óibo né hóti óibo? Keén laf óibo? Kiyamotor moidanot zara Kuran fori fare, Allah subhanahu wa taalar fokkóttun dhak dibo. Allar nobi formadde, "اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا." Ó duniyat maze Kuran foijjó de, engorí kiyá eçé foro na? Hóde foriyóre keén goittám? Eçé ek ayat foriba, jonnotor maze ek thalat uçiba. Arek ek ayat foriba, arek thalat uçiba. Ortát uggwá Kuran fori fare de manúic ibálla Allah jonnot raikké de 6666 thala. Allah ki raikké? No matuwa. Jonnot raikké. Kuran fori faille, Kuran zodi one cíki faijjó né hoile, eto thalar one ki ói giyói diya? Girós boni giyói diya, alhamdulillah. Enne ekkán dui sailla bacá goittí, hotodin lage sinta gorí somsai. Ek din honó boitta dui sair fañs zon anik goót dile ar din bondó táke, hoó de uçá ze manúic no zon niki, bazi mal nái de. Thiañ hodún ezo dibo hoil to, to goto haila haz goráiye de, iyó keliyar di no fari thiañ. E hotálla aziya bondó raikké de. To ekkán zodi aññí onottún thoin mari gór goríbolla, sóndi gór goríbolla, aññí one zodi ekkán gudan gór tulibálla, ekkán içór gór tulibálla zodi kuñça 1 bosór 2 bosór sinta gorá fore de ói, 10 bosór hamai baade. Yar fore goittó de 1 bosór lage. Yar 6666 thala one gorí feli faijjó. Hoóñtte? No matuwa. Kuran ki gorí feli faijjé de óile? Fori feli faijjé de óile. Duniyar pitibit emon hono elom asé né, emon hono cikka asé né, ze cikka cúde saitánor dara suwab óibo, forónor dara suwab óibo, buzónor dara suwab óibo, en hono cikka duniyait nái. Kintu Allah Kuranore emon banaiyé de, honikiyé Kuranor uzu sai saiyóre sókor faní zaiyé. Manúic ibá Kuran uzu sai saiyóre sókor faní zaiyé de cómoi yiánore ebadot goijjé fán, Kuran foijjé fán gorí amolnama maze tuli dibo, alhamdulillah. Hoóñtte afsus gorí gorí, sinta gorí gorí, "Ó Allah, aññí to Kuran cíki no fari, Kuran to fori no fari. Ó Allah, ei ze Kuranor ebarot, iín to onor báca, iín to onor báca. Ó Allah, Kuran cíkibolla prostuti lor, cíkite cíkite zetobar cíkito sai, etobar hane." Suwab óibo ki no óibo? Honikiyé Kuran foijjé, orto no buzé, Kuranor maana no buzé, suwab óibo ki no óibo? Honikiyé Kuranor foriye zainné, orto yó buijjé, suwab dabol óibo ki no óibo? Honikiyé Kuranor orto yó buijjé, abar Kuranor ekebare tahakik ó zainné, ortát Kuranor tofsir ó gorí zainné, manúic ibáttun hodún aní suwab óibo sinta gorí so. Ortát Kuran sailé yó suwab, Kuran dóille yó suwab, Kuran foille yó suwab, Kuran buzíle yó suwab. Kuran zodi ofor zonore cikka diyon de óile, yá kiyá? Suwab no óibo? Zoikká zeban zon ze obostát rakón na keno, one Kuran loi bazonor dara suwab ar suwab. Endilla ekkán amol raikké de Allah hoçé Kuranot, bad baki hono amolot nái. E hotálla murubbi ól, juwan ól, maa hala ól, Kuran Córif sai saiyóre foribálla cesta gorí, Kuranor niyom kanun cíkibálla cesta gorí, moribar age age uddek loi felaiyum de, ó Allah, añáre Kuran céc foijjonto cikka no gorí, ortát Kuran fori no zani zenai koborot zai no fari. Bosóror cúru céc, cúru óiye, añára nize nize fottí eke kéyal goríyore, yián mone mone uddek loi de, Allah, e bosór cúru óiye to, Muhorrom macor Muhorrom macor protom tarík óite bosór cúru, 1444 hijori cúru óiye. Ei Muhorrom macottún cúru goillám Kuran cíka. Agami bosór 1447 hijiri, 1447 hijiri aiyé foijjonto ek bosóror bútore añí Kuran cíkiyum de cíkiyum, cíkiyóre duniya yíanottún bidai loi zaiyum. E hotá zodi honíkiye mone mone niyot gorí zodi, mone mone zodi kéyal goríyore, ze honíkiye zodi ekkán selec goré de ói, oboicco manúic íba Kuran cíki faribó ki no faribó? Ek bosór laibó né? Bout murubbi ókkol dekí de, cíllat giyói. Zaibar cót hoiyé de, "Huzur, cíllat bair óinniya, incáallah kéyal goríban na, añí cíllattú aite aite Kuran onorá dóri dim. Ziyántu dóriban yíantu foriyó." Ehón cíllattú aái baade, sámne aái foóñiccé, hoó de, "Huzur, Kuran Córif dóron na." Ebar Kuran Córif mazottu mazottu dóri dóri forát dile, cúndor gorí Kuran fori feli farer. Alhamdulillah. Sinta gorí soón sai, ek cílla 40 dinor bútore ekzon 50 bosór murubbi zodi Kuran cíki feli faijjé de ói, añí one dui cílla, tin cíllar maze Kuran cíki feli no faijjúm? Cúde zaiyóre Kul Huwallah cíkiyum en noó, Sura Fatiha cíkiyum en noó, iín ó cíko, iín ó cíki. Kintu sáñte sáñte añí iín cíkiyum de cíkiyum, añí Kuran Córif cúru lóti céc foijjonto cíkibálla prostuti loiyum. Fariyum né incáallah? Zodi no cíki de óile, Kuran no cíki de óile nomás no óilniya? Nomás no óilne? Zedún nomás asé, fottí nomásor maze Arobi ebarot. Eé? Ebbe nomásottu guñça Kuran, cúru céc foijjonto Kuran ar Kuran. Attahiyatur maze boccón, eçe attahiyatu fora foredde ri. Kuran fori faijjón de óile attahiyatu oboicco fori fariban. Endilla jonazar nomásor maze one tíyaiyón, jonaza foijjón de ri. Eçe اللهم اغفر لحينا وميتنا. Íba zodi one cúndor gorí fori faijjón de óile, hádis corifor maze asé de, hono jonazat zodi اللهم اغفر لحينا, íba 40 manúic cúndor gorí fori fare de. Endilla 40 manúic zodi jonazat tíyaiyé de ói, Allah zibár lac sámne asé, íbar guná bóle kóma gorí dibó. Alhamdulillah. Hoó manúic? 40 manúic matro. Ehón añí one koborot, ze bondú koboror maze diyum, ór tálla zibár jonaza foittó añára ki házar házar manúic ógiyoi, kintu dua íba fori zano yá, kiyé nái? Honnúa asé eçe? Hodún dua asé de añí one fori zainle thík asé, zodi fori no zani de óile dua inor dara aró bifot. Dua inor dara aró ki? Bifot. Zemon, honíkiye sóna, قل هو الله أحد. Allah subhanahu wa taala nobi Muhammadore dhak der de, "Ó nobi, tuñí ekka zanai do." Allah ek boli hoó. قل, hoó, hoói do ekka. هو الله أحد, Allah ek. Allah huwa, Allah uggúa de yían ekka tuñí zanai do. Zodi one قل no hoi, zodi قل هو الله أحد. Hono bec kom asé né sósiya? قل هو الله أحد، قل هو الله أحد. Bec kom asé né? Hono bec kom dahá zar né? Dahá no zar. Kintu hoddúr bec kom ki hoibar né? قل zodi one kof edde lam, bor kof loi zodi lam loi laga diyon de óile, hoó, ó nobi ekka zanai do, thík asé. Zodi bor kof no óiyore zodi cóñço kaf lagai diyon de óile kul, kul edde kul, kul, ar uggúa ki? Kul. Kul mani hoó, uba mani hoó. Kul mani ki? Hoó, hoó no sino? Hoó de iniri. Biriwa hoó, en hoiyé de ri. Hoó en hoilé íba ki hobo? Bor kaf né cóñço kaf? No matuwa. Cóñço kaf. Cóñço kaf no sino? Nukta sára wari. Bor kof sino né? Nukta ola wari. Kul kof edde lam, bor kof loi lam loi lagai dile motor kul, yían mani ki? Hoói do, hoó. Cóñço kaf loi lam loi lagai dile motor ki? Hoó. Nahái ke boi de ki hos? Há. هو الله أحد, Allah uggúa asé de ibáre hái fela, en hoiyé íba no óiye na. Sinta gorí só. Cóñço uggúa cóbdo añí onottún ussaronor maze hoddúr bul. Ek somoi na eddúr sinta goríya. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Ibá añára nomazot no fori? Hé? Hoçé fori de duwai kunutot fori de riyan na? Hoçé fori de ibá? Ato, ato, attahiyatur maze fori de bole. Ibá, eçé attahiyatot fori de niki? Ibá hoçé fori de? Hé? Óiniya? Biccá lar né? Cóndor fori giyé de dhor ladde. No óibo no hono? E ladde. Mane háti gorí hoibar moto surot nai. Uçá, ibá tor mobail né? Ken ar mobail né? Ken hoibar de? Ohón eçé sóbi gaçi sa. Eçé Hindi filin duwa asé. Har har omukor omukor. Ó mare sa doi, ó beça, thík asé, thík asé, ibá tor. Dekón né? Hoto document loiyóre hoi faijje mobail loi. Nomazor maze Kul Huwallah Córif hoçé fore de, titiyo rakat né coturto nombor rakatot? En hoilé, ó, sair nombor, sair nombor, sair nomborot. Ói né? No, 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 dui nombor, dui nomborot. Mane cóndor fori zagói de. Allah, Allah. اللهم إني ظلمت نفسي, ó Allah, añí zulum goijjí, إني ظلمت نفسي, añáre añí zulum goijjí, ظلما كثيرا, beci zulum goijjí, uottún añí beci guná gorí felaiyí. ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. Iín honíkiye kóma gorít no fare, fare de íba hon? Iín nomazor maze Allaré hoóidde, Allah, beci zulum gorí felaiyí, zulum iínottún kóma ekmatro one gorít faron de, ar honíkiye gorít no fare. فاغفر لي مغفرة, one añáre ekká kóma gorí do, zebábe kóma gorá fore. Allaré hoilam diya. فاغفر لي مغفرة, Allah kóma gorí do, zebábe kóma gorá fore. Zodi فاغفر لي مغفرة. Uggwá óile فاغفر لي, hoón na? فاغفر لي مغفرة، فاغفر لي مغفرة. Honó bec kom asé man lager né? Nolar. Aññí one borabor todrúp ebábe foriya, فاغفر لي مغفرة، فاغفر لي مغفرة, goin lagai zodi foijjó de óile, Allah gunágin kóma gorí do, zebábe guná kóma gorá fore, فاغفر لي مغفرة, Allah kafer banai do, zebábe kafer bana fore. Hoddúr bec kom ebar? Sinta gorí só sai. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. Íba fori na añára? Hoçé fori? Idor ho lombor rokatot? Íba Romzanor idot naki Kurbanir idot fori diba? Hé? Oto, oto, oto. Hoçé fori diba? Óine? Uitore ho lombor rokatot, sair lombor né? Hé? Biccác no aiyér de. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك. Íba aññí one foriya. اللهم إنا نستعينك, onor modot sair. ونستغفرك, one añárar guná kóma gorí do, one guná kóma gorít faron. En hoilam, ونستغفرك، ونستغفرك، ونستغفرك. Cóbdo hoddúr bec kom sinta gorí sóiya. Añárar gunágin ekká kóma gorí do. Añárare ekká kafer banai do. ونستغفرك mani añárare kafer banai do. ونستغفرك mani añárar gunágin ekká kóma gorí do. Tóile ei jiníccín aññí onottún zainte fori zana no foribó? Fori zana no foribó? Aññí one fúni fúni hotodin tákiyum? Fúni fúni, tobligot giyí fúinni, fúinna hotá hoóidde, tíaiyóre hoóidde ne, ulamaye keram ókkolottú fúinni de ene na. Fúinna hotá hotodin hoiyum, ebar nidosso zani zani hoói na, fori fori hoói na. Hodo uçá Kuran enne Kulhuwallah Córif forot diriya, tui sai sai fori faribi na? Hobazi, sai sai, tai sai, no, añáttu mukhosto aiyé de. Tui Kuran Córif íba, Kulhuwallah Córif honnot hoi faribi né? En hoilé dahái di no fare. Íba fúinna, íbar moza nái. Híbar maze suwab no faiyum aññí one. Zebábe suwab fa foreri. Hono rohom adai ódde nomaz san. Kintu nomazor moto nomaz óite íba añáttu fori zana foribó. Íba añáttu ki gorí zana foribó? Allah, Allah, sinta gorí soón sai. Nomazor cúru céc foijjonto aññí one zedún kerat foridde asé, fottí ek kerator maze aññí onottún bul ói zargói de né? Naki bul nor? Somoinna Allahu Akbar. E cóbdo uwá foijjonto aññí one bul gorí felir. سمع الله لمن حمده. Cóbdo bul gorí felir. Noóile kéyal gorí só. ربنا لك الحمد. Iín aññí onottún cíka foribó. Cíkite Kuran íba zana foribó. Zana foribó ki no foribó? Kuran zanedde óile laf ki Kuranor óibo de naki añárar óibo de? Añárar óibo de. Añára Kuran fori zanonor duara sorboprotom koborot zaiyóre cántiforno zindigi gorí faijjum. Ditiyo nombor maze hácoror moidanot ocánti perecanir somot Allah fulor mala diyóre Allar arcor sayar tole zaga nosib formaibo, alhamdulillah. Yar fore jonnotot zaile Allah hobo de jonnotot zettót aiccós, jonnot honnán lobi tonnán lobi yar noni forni uor mikká uçgói za. Fori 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 zoi, Kuran Córif fori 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 ekebare من الجنة والناس foijjonto za foribar za fori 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 uor mikká zoi. E hotá hoi hoi ekebare 6666 thalar malik boni faribo, zibáye ki fori fare? Zibáye ki fori fare? Kuran fori fare. Kuranor aññí one muhabbot, aññí one ontorottú aní obazi ól. Kuran emon akorcon gore de manúic ólore, emon gras gore de, ekzon kottor kafer foijjonto Allah Kuranor hátire ki banai de fele? Kuranor busor dara. Ei somot foijjonto Kiristan ól Kuran fori fori, Kuran buzi buzi ki ói zargói de? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur itihasor uzu kéyal goron. Bair óiye de hare maral goríbolla? Nobire. Kintu nobire maral goríbolla geleyo Allah subhanahu wa taala Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur samne zettót maze Kuranor ayat íba telawot goraiye, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. Kuranor ayat íba zettót maze boine forer. Guccáyo beci, Kuranor foredde, Kuranor ortó to buzer uwa. Ken moza lagedde. Ehón mozar dara, guccár dara, mozar ikká dai no farer, mozar dara guccá samlait no farer. Ilic mas sai efan. Ilic mas óilde zatiyo mas, beci moza. Kintu basa fore na. Ende basi basi guccá uçe. En ken, kiyólla ainlam to hoó zane. Bacca dacca honó boitta ere foóñsai di faille, ta hátar sorat. Mane ma thanat foóñsai di faille, ói zagói deri. Yar fore, oh. Enke moza hoó zane. Agami hailla ar ki zana. Tui ehón 2 minit age ilic mas basi basi cóndane sokóttu faní zoijjé de, galali goijjé de. 2 minit fore galot diyé motor ki hoór? Hoó de agami hailla ar ki zana foribo to. Ehón Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu Kuranor ayot zeto fune teto gom lai, zeto fune teto gom lai. Abu Jehel Kuranor ayot funto, Allar nobi ratiya Kuran telawot goitto. Abu Jehele zaiyóre bóle barir fisone Allar nobir Kuranor telawot funi funi boi tákito. Kintu ítar kolobot mohór mari diyé, íte to hono imandar noór. Tobe Kuranor moza te suri no fare to. Kuranor moza te suri no fare. Ehón nobi Muhammador barir maze ratiya kafer ókkol ai Kuran telawot funer din Abu Jehele deikké. Tarfor din abar bicál zonosoba gorí elan gorí diyé, honikkiye nobi Muhammador dorbarot no zaiba, Muhammad folaiyar dorbarot no zaiba Kuran funibállai. Fottíeke hoódde thík asé. Kintu thík asé de zaite, ódode tarfor din abar baári zagói. Hádis ain gorí honikkiye hono baáir no sai. Baáir no óibar laile te nize baáir ó, te nize baáir ó. En en gorí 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 sára zibon te nobi Muhammador bari zai zaiyóre ratiya Kuran telawot fúinto. Kintu manúic ólore ki hoito, "لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون." Tuáñra Kuran no fúniyo. Kuran zodi fúnodde óile tuáñra forazito ói zaiba goi, dóngco ói zaiba goi. Kintu te sob somoi ki fúnito? Kuran fúnito. Te Kuran fúnito, ofor zone Kuran fúnito no hoito. Zarare fúnito no hoito, ite Abu Jehel aizale modde ítara zaito Kuran fúnibolla. Subhanallah. Kuran eto moza. Fúni soón no bazi ól. Ek din mosjidot aiyóre Kuran foredde ítarar iyót boiyóre han lagai fúni soón na. Fojoror nomazor fore Yasin sura telawot gorón na. Dine din zeto somossya tákok na keno, Allah beggún asan gorí dibo, alhamdulillah. Mogoribor nomazor fore sura Wakiya telawot gorí soón na, onor barir maze obab no táibo. Ecaror nomazor fore sura Muluk telawot gorí soón na, koboror maze azab óito no. Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu, Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhur barir maze giyé. Abdullah bin Masud yá beci osustho óiye, mara zaibar obosta. Bondú yá saito giyé de bondúr barit, bondú ki obosta? Hóde, dekón na, añí ki obosta soóya. Ehón sai tai bare aidar goi de obostat hóde, tuñí tension no goijjó, tuáñr uggwá fua diba asé, fua uore añí sorkari ekkán sórir bebosta gorí dim. En hoiyé. Tó Abdullah bin Masud hóde, bondú, añí tension kiyá no goittám, ar añár fuare sorkari sóri kiyá diya forer? Hóde no, one moronor fore, onor bari góror maze solafira goitte ekka hosto óibo de yián dekíyore, onor fua diba asé, ibare ekka sorkari Baitul Malor maze zodi añí haz di de óile, mase mase beton faibo, mase mase ani ani háibo. Ar tension kiyór? E hotá hoónor sáñte sáñte Abdullah ibni Masud hoódde, "Ó Amir al Muminin Hozrot Usman ibni, Hozrot Usman Goni Zinnurain rodiyallahu taala anhu, tañíre hoódde, 'Ó Usman, tuñí añáre moronor fore fuain suaine fet buri hána háibo de yíanor lub diyóre no zaiyó.'" Kiyá? Hoódde, "Añí añár barir maze emon bebosta gorí di dair, ze bebosta nobi Muhammador zubanottún añí fúinni." Ki? Nobi Muhammade dhak diyé de, ze honikiyór barir maze fojoror nomazor fore sura Wakiya telawot goríbo, Allar nobir zubane mubarokottún añí fúinni de, mettu foijjonto bari yíanor maze honó obab no táibo, alhamdulillah. Etolla añár fuain suaindore zodi añí honó bari gór gorí di no fari de óileyo, thiañ foicá di no fari de óileyo, añí zodi zaga sompot di zai no fari de óileyo, ontoto fokke añí ekkán amol cíkka di zaiyum, yían óilde ki? Ó futan, añí mori zaiyum, thík asé, tuáñrare kessú di no fari, kintu ekkán amol dahái di, yían óilde ki? Mogoribor nomazor fore tuáñra fottí din sura Wakiya telawot goríba, barir maze honódin obab no táibo. Hoódde añí yían cíkka di zaiyum boi, añár barir maze ar obab táito no. Tará Kuranor foti hoto muhabbot, Kuranor foti hoto biccác tará. Yá añí one mogoribor fore no, raitor rannici 3ta foijjonto mobail saátte deki fari, ecaror fore sura Muluk telawot gorí na, fojoror nomazor fore Yasin sura telawot gorí na, mogoribor fore sura Wakiya telawot gorí na, endilla dinor belar maze añí dui sair fañs fistá Kuran telawot gorí na, Kul Huwallah Corif thík báfe aiyé ki no aiyé, imam sáb huzuror iyót zai na, iín añárattún jasa besa nai. Etolla añára nomaz fori de iín Allar dorbarot ma kobul nor. Kobul óiye de yián buziyum no hoótte, zodi añí ecaror nomazor fore barit giyí, abar fojoror nomazolla mone hoiyé mosjidot aiccí. Ecaror nomaz foriyóre zodi fojoror nomaz foribálla mone hoó, mone goijjum de ki kobul óiye yá. Ecaror nomaz kobul ói giyói. Ecaror nomaz fori fojoror nomaz zodi fori no fare de óile, mone goríban de ki kobul no óiye. Te ek sópta fore ziba juma foribálla aiyé, iba juma fori zodi asoror nomaz no fore de óile, tóile edin to kobul no óiye. To kobul no óiye ká? Kobul óibo hontú? Ere za Kuran forir, za sura forir, in surar moto sura nai, Kuranor moto Kuran nai. Saile honikiye uggwá sura Fatiha te aiyóre foron sai, en hoile ar no fore. Honó boitta theli thuli bou zodi, bourottún thiañ 500 thiañ ani zamaire zodi honó boitta toboligor ma 3 din lla fathaiye de óile, ere toboligor zaile moto sura Fatiha azure loibo. Naki no loi? Kul Huwallah Corif no lode falla. Bor kul uzu, cóñr kul uzu in lone? In lode dekíle, 50 bosór ói giyé de ekzon murubbi, 60 bosór ói giyé de ekzon murubbi. Toboligor maze sura Fatiha forat diye buli, tarfor din kathi loi zaibo ni? Zuta gin felai giyé. To bou hoódde ki, 3 din, 3 din gila de, 3 din, 3 dinor hotá hoódde. Rait zaite añáttu kiyamot giyói. Sentar foijjonto felai giyé de. Kene rohana? Kene de mani toboligor maze zai sura Fatiha azure loibo ne? Kul Huwallah azure loibo ne? Bor kul uzu azure loibo ne? In añí di farir ne? Ere añáttu corom lager, gura gura fuain beggune Kul Huwallah Corif forer, sura Fatiha forer, añí to fori no farir. Sinta gorí zon. Ekzon gura fuar samne zodi one sura Fatiha fori no faron de óile, 50 bosór foijjonto malikor dorbarot kene forilan, eto bosór duha no donne, duha no de. Ze manúic Allaré duha di diyóre 50 bosór háitte fán lager, manúic íbaré koborot zaile ken somman goríbo fán lager, sinta gorí sóna. E hotálla, aññí onor nomaz zodi óibolla sai de ói, aññí one sommani bonibálla sai de ói, tóile aññí onottún sorboprotom duniyar pithibi yiánor maze zibon zabon goríte ekkán ham gorá foribó, yián ki hoón na? Nomaz dua. Kuran cíka foribó, cíki faijjón né incállah? 1 bosóror bútore, aziya Mohoromor 5 tarík, agami Mohorom aiyé foijjonto 1 bosóror bútore incállah Kuran cíki no fari de ítara, Kuran cíki faijjum de ítara át tulon sa incállah. Sáhos gorí hoón de né incállah, faribá né incállah? Allah fottí gore kobul gorouk, amin hoó. Ere zará Kuran cíkki ítara át tuli de fállai. Zará Kuran fori zane ítara át tuli de fállai. Kuran fori no zane de át no tule noó. Kuran fori no zane de ín tule né. Allah beggúnore sóhi bábe Kuran fori faribár toufik dan gorouk, amin.